armsad kohale tulnud noil päevil 80 aastat tagasi oma 3 nädala vältel olid need päevad, mil me vanemad ja vanavanemad otsustasid põgeneda ja neil ei olnud palju aega. Saksa okupatsioon oli lõppemas, natsivõim takistas kedagi lahkumast, eestlased olid sunnismaised, vähemalt kui nad ei olnud mobiliseeritud. Ent Saksa võim hakkas lagunema, rinne lagunes, Vene väed olid läbinud Sinimägede ja pressisid Läänemere suunal. Saksa okupatsioon oli karm, aga siis eestlased teadsid venelaste esimesest okupatsioonist, kui jõhkrad nemad olid. Tapmisel lausa tänavail, keldrites NKVD piinamised, vägistamised, massiküüditamised loomavagunites. Kõike seda, mida me näeme tänapäeval venelaste poolt okupeeritud aladel Ukrainas. See kõik kordub. Ja mis minu meelest peaks meid mõtlema natuke sügavamalt sellele, miks inimesed aastal 1944 lahkusid siit. Paljud meist siin Eestis oli unustanud või siis ei uskunud enam, mida ne vanemad või vanavanemad olid neile rääkinud, miks nemad põgenesid. Ent 1944. aasta septembris teadsid, mäletasid eestlased väga hästi, mida venelaste tulek tähendab. Oma 70 000 eestlast põgenes noil septembri nädalal üle Läänemere väikestes paatides ja kalalaevades, teised Saksamaal asuvatesse põgenikelaagritesse. Meist lõunas veelgi suurem arv lätlasi põgenes samuti. Kui mindi, meil polnud oma valitsust, meil polnud juhte. Kui iisraellased põgenesid Vaarao vägede eest Egiptuses, oli neil vähemalt üks juht, Mooses. Aga meil ei olnud ühtegi juhti. Kõik jäi meie enda teha. Me otsustasime ise ja me läksime üle mere. Me ei polnud juhte ja sestap, kui me jõudsime läände, me pidime ise pihta hakkama. Keegi ei öelnud, mida teha, me lihtsalt hakkasime ise pihta. Oma ajalehtede, koolide, kooride, Eesti majade, lastelaagritega, kirjastuste, spordiklubidega, isegi oma pankadega. Eestlased ise organiseerusid. Tänapäeval me nimetame seda kodanikuühiskonnaks. Aga eestlased olid võõral maal. Neil puudus kohalike kodanike eeliseid ja sageli ka õiguseid. Pagulaskond, nagu see välja kujunes, oli üks vägev ülemaailmne kodanike ühiskond, poliitiliste põgenike ühiskond, kelle oma laste eesti keele oskuse kindlustamine oli prioriteet, sest nad said aru, et ilma keeleta pole ka neil kaua või pikka pidamist eestlastena. Sest erinevalt majandusmigrantides me vanemad ja vanavanemad olid seal välismaal vastu tahtmist. Nad tahtsid koju, kus nad olid sündinud ja üles kasvanud. Aga nad ei saanud, neil ei lubatud.
Mu daamid ja härrad, 33 aastat tagasi sai Eesti uuesti vabaks. 33 aastat on siin pingutatud ja rabeletud, et Eesti uuesti üles ehitada. Mõned sellest 80 aastat tagasi pagulasteekonna ette võtnud on naasnud kodumaale. Enamik, aga mitte tänapäeval on enamik juba asunud manala teele. Kild põgenikest järeltulijaist on samuti siia tulnud oma välismaa sünnikiuste. Mõned noormehed väliseestlaste seast on isegi vabatahtlikult läbinud Eesti Kaitseväe teenistuse. See näitab, kuidas see vaim on püsinud ja kuidas see on püsinud tänu nendele, kes 80 aastat tagasi põgenesid. Vahe välismaale põgenenud ja kodumaale jäänute vahel on kustumas ja on kustunud. Nüüd, et Eesti on vaba, on oluliselt rohkem pärast iseseisvuse taastamist välismaale kolinud kui 80 aastat tagasi põgenes. Kuidas nemad oma eestlust ja eesti keelt säilitavad, selgub tulevikus. Aga täna, olgu tänane põgenemise tähistamine tunnistus sellest, kuidas üks kild meie rahvast püsis ja ehitas oma võõrastel kodumaadel üles väikesi Eestisi. Rootsis, Kanadas, USAs, Inglismaal, Austraalias, lõppude lõpuks üle kogu maailma. Olgu ka täna päev, mil tähistame ja täname oma vanemate visadust ja sitkust, et nad olid võimelised meid kasvatama, et meil südames säiliks Eesti. Aitäh!